Nunaqarfik una nunanit allaneersunit takornariaqarluartaraluartoq nunanit allaneersunit ukioq manna takornariaqanngilaq. Ganske, ganske få turister fra Danmark. Danmarkimeersut ikittunnguit nunaniit allaniit takornariaqanngivippoq. Blue Ice Explorer Igalikumi 45-nik unnuisarfiuteqarpoq. Ukioq kingulleq tikeraat 1400 unnuisarfinni aasaanerani unnuipput. Aasaq mannali unnuisut 75 procentimik ikileriarnikuullutik. Vi plejer at have turister fra Tyskland og Takornariat Tysklandimiit, USA-miit, Spaniamiit, Europamilu nunanit allaneersut tikeraartorisaraluarpagut, kisianni ukioq manna soqanngilaq. Blue Ice Explorer Igalikumi nunaqavissuniit unammillerneqalersimapput. Unnuisarfeeqat uku pingasut ukioq manna aatsaat iluamik atorneqalersut nunatsinniit Igalikumut tikeraat atorluarsimaqaat. Ukioq manna atorluarneqaaq kanneqaaq. Taamaappoq. Unnuisarfeeqat mikisunnguit iserfigalugit sinittarfeqarpoq ineeraqarlunilu uanilu illumi aappaluttumi igasarfeqarpoq uffarfeqarluni perusuersartarfeqarlunilu. Tassa juulimi ulikkaaqaasaannaavippoq. Aamma sapaatip akunneri marluk ilaqutariit ataaseq tamarmik atoramikkit. Siorna aatsaat kingusinnerusukkuluukkut sarfanikkami atortikkusunnginnatsigit kiassarsinnaanngitsut. Blue Ice Explorerip Igalikumi unnuisarfiutai uterfigeqqeriarutsigit. Taakkua takornarianit nunatsinneersunit juulip qaammataani 100-nit tikeraarneqarsimapput. De gæster, vi har, eller har haft i år, Ukioq manna tikeraat kalaaliinnaviupput. Takornarialli nunatsinneersut takornarianit nunanit allaneersunit allaanerunerat maluginiarneqarpoq. Det er anderledes. Altså, det er dejligt at have Allaaneruvoq, takornariat nunatsinneersut tikeraartoralugit nuannerpoq. Oqaatsit assigiinngitsorpassuit atorlugit oqaluttoqartaraluarpoq. Danskisut, tuluttut, tyskisut, franskisut, spanskisullu Europameersullu allat oqaasii atorneqartaraluarput. Ukioq mannali taamaallaat kalaallisut danskisullu oqaluttoqarpoq. Igalikumiut unnuisarfiuteqarlutik aallarterlaat ingerlataqalikkaminnik allisaaniarput. Manna turisteqarfittut inissaq aalajangernikuugamik. Tassa manna sanassamaarpugut. Aasaq mannali nunanit allaneersunit takornariaqannginnera pissutaalluni Blue Ice Explorer aasaanerani Igalikumi sulisui quliusaraluartut massakkut affaannanngortinneqarsimapput. Taamaakkaluartoq ukioq manna allaanerunera aamma alutorineqarpoq. Jeg synes, det er helt rart at prøve at have sådan en sommer, hvor at Isumaqarpunga ajunngivissoq misilillugu tikeraat nunanit allaneersuunatik nunaqavissut maaniinnerat. Tamanna misilillugu nuannerpoq naak soorunami amerlasuunik tikeraartoqannginnerput uggornaraluaqisoq.